شفت ياما ناس مناها تعيش العمر جنبك، وبرضو ما يكفيش أحلى دنيا عندي ما تساويش إلا معاك يا رسول الله. وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا، شوقنا زاد والله. ومهما طول الغياب، محمد مشتاق إليك والله. محمد، قلبي عليك صلى. طال سؤالي، قول لي إزاي كده عشق عيوننا، حد مش شايفه لو حقيقي هو غالي عليك، ارضيه في الجنة تبقى معاه. وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا، شوقنا زاد والله. ومهما طول الغياب، محمد مشتاق إليك والله. محمد، قلبي عليك صلى. ده أنا زاد في قلبي حنين، ودموعي مالية العين، طمعان بقالي سنين إني أزور المصطفى مرة، إني أزور المصطفى مرة. وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا، شوقنا زاد والله، مهما طول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли дин къызардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бугюн мунда къурбайындан бу мажлисибизни. Аллагьу Таала, я Аллагь, мунда гелгенден сыйлы женнетли бавларда жыйылмагъа сизге де, бизге де тавфикъ берсин, насип этсин. Бугюн биз жыйылгъанбыз Халимбекавул мадрасасында, 30 апрелде 2017 йыл. Бугюн бизин юртубузда уллу байрам, байрамгъа багъышлангъан бизин юртубуздан къызлар мадрасаны охуп битдирмакълыгъына. Бизин юртубуздагъы мадрасаны охуп битдирген бизин 19 къызыбыз бар. Шолар Къуранны охуп битдирип, иман, исламны ва бир бусурман билмеге тарыкълы билимлеге ес болдулар. Шоланы охутгъан учителлерине де, шоланы мадрасагъа йиберген ата-анасына да гьакъ юрекден баракалла, Аллагь рази болсун. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу яшланы, бу охуп чыкъгъан къызланы баракаты булан, буланы шафааты булан къыямат гюн къыйынлыкълардан къутгъарылып, сыйлы женнетлеге бармагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали энди, иншааллагь, бу мажлисни, къатынлар, сиз оьзюгюзню онгайыгъызда юрютерсиз. Къутламагъа сюйген эдим жамаат, сизин барыгъызны да. Аллагь рази болсун гелгенлеге. Барыбызгъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Сизге де. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, аявлу къардашлар. Биз барыбыз да бугюн бизин Къарабудагъгелди юртда яшларыбыз Къуран охуп гьафизлер болмакълыкъгъа, уланларыбыз, къызларыбыз Къуран охумагъа ва иман-ислам уьйренмекликге багъышлангъан сыйлы мажлисге жыйылгъанбыз. Булай мажлис гюнагь мажлислени минг-минг йылын, минг-минг йылын чаягъан мажлисдир. Булай мажлисге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядагъы женнет бав деп эсгерген. Шунда жыйылгъандай барыбызгъа да ахыратда женнет бавларда жыйылма Аллагь насип этсин. Бизин шу мажлисни сыйлы Къуран охумакъ булан башлажакъбыз. Къуран охужакъ бизин мадрасаны гиздиги, Буйнакскидеги Исламский университетни студенткасы Абушева Аюп. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو العرش العظيم. صدق الله العلي العظيم. Аявлу къызардашларым, бизин мадрасаны завучу Давлат Гьажиматовну оьзюню йыллары уллу буса да, савлугъун да, заманын да къызгъанмай, мадрасадагъы муталимлени гьайын этип, бизге де гьакъыл бере туруп, шу мадрасада ишлейгени саялы Аллагь рази болсун. Шу гьюрметли Давлат Гьажиге сёз берем. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Хош гелдигиз, бары да дин къардашларым. Яхшы гелдигиз бизге, шу бизин мажлисибизге гелип, бизин шулай сююнчлю гюнлерибизде бизин яныбызны тутгъаныгъыз саялы Аллагь сизге рази этсин. Аллагь рази болсун сизге, Аллагь. Бугюн байрам гюн. Бугюн бары да уланлар, къарагъыз, бизин мадрасабызда нече уланлар гьафиз деген атгъа ес болду. Къуранны таза охуп чыкъды. Беш уланыбыз Къуран охуп чыкъды, алты уланыбыз гьафиз болду. Дагъы да 19 къызыбыз, гьали Аллагь буюрса, олагъа да Къуранны охуп битдирген, иман-исламны биле деп айтагъан шагьатнамалар берилди. Берилежек, Аллагь буюрса. Диплом, не, бизин дипломларыбыз о простой кагъыз гесеклер тюгюл, къардашлар. О дюр шагьатнамалар, Шу къызлар, шу къызлар, шуну алагъан. Таза кюйде Къуран да охуп биле, иман, ислам болуп, иман болуп, намаз къылып да бажара. Шоланы барын да билгенде, бары да соравлагъа жавап да бергенде, экзаменлер де этип, шолагъа шо дипломланы беребиз, Аллагь буюрса, шагьатнамалар. Яшлар, яшлар бу таза кагъызлар. Аллагь берген бизге сакъламагъа аманатлар. Шо аманатгъа болма ярамай хыянат. Уьйдеги ата-аналар да, биз муаллимлер де, барыбыз да къаст этмесек, шу яшлар бир зат да билмейген, бир зат да англамайгъан, шо алдынгъы заманларда нечик эди, иман исламдан, динден бир де англаву ёкъ эди адамлар. Шолай адамлагъа ошап къалмасын, англасын бары да затны, талайлы болсун деп айтып къаст этме герекбиз биз де, сиз де. Эгер де, къардашлар, тувуп оьсген, 7 йыл битген яшланы йиберигиз медресеге. Шу къызлар битдирип, гьали 19 къыз бу курсда. Буланы барын да биз чыгъаргъан сонг, бизин медресебиз бош болуп къала деп айтма ярай. Ким де шу уьйде 7 йыл битген яш бар буса, бизин гелтиртип авара этмегиз, юрютмегиз адамланы артыгъыздан. Оьзюгюз билме герексиз. Валлагь, шу мени яшым уже англайгъан болду. Аллагь барын биле, Аллагь адамны яратгъанны биле. Шолар барсын, илмуланы охусун. Экки де илмуну охугъан гиши талайлыдыр. Бу охувланы охума герек, даим билмеген ахырат учун. Школада да охума герек, дюньягъа амал этмек учун. Дюньялыкъ этмек учун охума герек школада. Гьали алып къарасакъ, школада 11 йыл, 12 йыллар охуй яшлар. Школада, сонг дагъы да бар техникумларда, институтларда адамны ярты оьмюрю гетип къала охуй туруп. Дюнья, шу уьч гюнлюк дюньягъа дава этебиз барыбыз. Медресеге буса гюнде бир сагьатгъа гелеген зат. Шу бир сагьатыбызны къызгъанмагъыз. Аллагь учун тилейбиз сизден. Чакъырыв этебиз сизге. Бизин яшларыбыз, гьали тангладан башлап шу классларыбыз аз болгъан заманда, яшлар юрюмейген болгъанда, бизин настроениябыз тайып къала бизин учителерибизни. Нечакъы да сиз йиберсегиз, къарап турагъан, кёп алим, бажарывлу, билимли, институтланы да битирген учителлер ишге тюшмеди. Алим кюйде, таза кюйде Къуран да охуйгъан, яшланы да охутуп бажарагъан. Директор, шо болгъан буса яхшы. Бар. Бу о сёз бергени, Аллагь буюрса, огъар да сёз берербиз. Сиз де, биз де, школада биз де бир болуп, юреклерибиз де бир болуп, тиллерибиз де бир болуп, шу яшланы гьайын этмесек, яшлар оьзюню оьзю къалмай чы. Ону гьайын этмек ата-ана да, учителлер де, биз де. Айтма да айта дагъы да, ким не яман тарбияласа яшын, яман тарбиялап, яман ёлгъа тюшсе, шогъар жавап бережек эди яман учителлери де, ата-аналар да. Къарагъыз бу ишге. Аз гишиге жавап берме тарыкъмы муаллимлеге де, учителлеге де? Эгер де шолай болгъан экен шо. Сиз къаст этигиз, ата-аналар. Мадрасалагъа йиберигиз, школалагъа йиберигиз, эринмеге къоймагъыз. Гьарам ашны бермегиз, яшлагъа гьалал ашны беригиз, гьалал рызкъыланы. Шо гьалал рызкъыдан да кёп зат, кёп яны зависит эте яшланы тарбиясы. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Геч де болмасын. Бизин мадрасабызны муталим къызлары мавлет. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. Гьасанова Зайнап. الصبح بدا من طلعته، والليل دجى من وفرته، فقام علا فطرا وعلا، أحدى السبل لدلالته، كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته، كل العرب في خدمته. سعدي شجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته، جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعا لحضرته، والرب دعا لحضرته، نال شرفا والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجى من وفرته، فخر السلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، أهدى السبل لدلالته. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Биз умут этебиз, Халимбек авулда бары да къызлар шу къыз йимик мадрасагъа юрюп, дин билимлеге етишер деп. Аллагь бизге тавфикъ берсин. Аявлу дин къызардашларым, бу бизде юрюлюп турагъан мажлис, мавлет, бек сыйлы мажлисдир. Булай мажлисни сыйлы малайиклер гелип къуршайды. Аллагьны рагьмусу тёгюледи. Булай мажлисге гелгенлер ахыратына бош къалмажакъгъа шеклик ёкъдур. Аявлу дин къызардашларым, бизин юртдагъы къызлагъа 10-15 йылгъа ювукъ Къуранны охутуп, илмуну уьйретип турагъан, оьзю де Сайфулла Къадини аты къоюлгъан Буйнакский шагьардагъы Исламский университетин битдирип, оьр билимлеге етишген, мутаалим къызланы охутгъан ва охутагъан уммул гьафиз Динара Гьажгъапума сёз беребиз. Баракаллагьу, Зинаида. Сагъа, барыбызгъа да Аллагь насип этсин умму гьафизлер болмагъа, я Аллагь. Умму гьафиз деп айтылмагъан зат, уланы гьафиз деген зат, Аллагь буюрса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къызардашларым, аналарым, Аллагьгъа макътавлар этип, пайхаммаргъа салаватлар, саламлар берген сонг, сизин барыгъызны да къутламагъа сюемен шу юртубузда, мадрасада бизде болуп турагъан уллу, уллу байрамыбыз булан. Бугюн бизин юртубузда, Халимбек авулда уллу байрамдыр. Неге тюгюл эсе, мадрасабызда алты гьафиз, 19 къыз ва беш уланыбыз Къуран охумагъа уьйренди. Иман исламны билди. Бугюнден уллу байрам боламы дагъы? Валлагь, болмас. Аллагь къабул этсин мунда этген ва этежек мавлетлерибизни, дуаларыбызны, садагъаларыбызны ва бары да яхшы амалларыбызны. Аллагь рази болсун бу мадрасабызны къуруп таъмин этген, сакълап турагъан Калимат бажи болуп. Бу мавлетни, мунда охулагъан Къуранланы берекет этген Калимат Гьажигъатунгъа, ону агьлю-авлетлерине, савларына ва дюньядан гетгенлерине етишдирсин, я Аллагь. Аявлу дин къардашларым, къатынгишилер ислам дининде, дюньяда да, ишлеринде де кёп уллу роль ойнай. Кёп агьамиятлы ерлерде токътагъан. Шогъар далилли бизин къызардашыбыз Калимат бажи. Калимат бажи тюбюнден уьстюне ерли мадрасабызны къурду. Къуруп бергенден къайры, гьафиз школаны ачды. Шону юрютюп де тура. Ашын, сувун, харжын берип. Ондан къайры да токътамай о. Гьар йыл садагъалар, закатын чыгъара. Сав юртдагъы пакъырлагъа, мискинлеге уьлеше. Я Аллагь, Аллагь рази болсун огъар. Шунда бизин юрюлеген мадрасабызда мажлисибиз шо себепли юрюлеген йимик. Баракалла болсун ону уьягьлюсюне, ону авлетлерине, оьзюне Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Бир мен деген эргишилер де юрютюп болмай шулай да. Булай ойлашып къарагъанда. Булай чомартлыкъны, рагьмуну мен деген эргишилер де этип болмай. Аллагь рази болсун бугъар. Бизин гьар бирибизде динге, исламгъа болгъан кюйде кёмек уллу этмеге тарыкъбыз. Сиз оьзюгюз гёресиз, гьалиги дюньяда къатынгишилер кёп роль ойнай. Биз къатынларбыз яшланы да тарбиялайгъан, ожакъны да юрютеген. Шо саялы да бугюнгю ва гележек наслубуз биз тарбиялангъангъа гёре юрюлежек. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أدبوا أولادكم على ثلاث خصال: حب نبيكم وحب آل بيته وقراءة القرآن. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам англата туруп бизге айтгъан: тарбиялагъыз, эдеплегиз авлетлеригизни уьч затгъа. Биринчиси, Пайхаммарыгъызны сюйдюрюп. Экинчиси, Пайхаммарны уьягьлюсюн сюйдюрюп, уьчюнчюсю де Къуран охутуп. Аявлу къызардашларым, шу уьч де затгъа бек агьамият бермеге тарыкъбыз. Пайхаммарны сюймеклик шодур иманны камил болмакълыгъы. Иманны камил болмакълыкъдыр дюньяда да, ахыратда да инсанны талайлы этеген зат. Аллагь бары да талайлыланы, насиплилерден этсин бизин. Пайхаммарны герти сюегенлерден этсин. Къардашлар, шо гьадисде Пайхаммарны сюймекни яшларына Къуран охумакълыгъын да сюймекни де уьйретигиз дей. Ва Къуран охумагъа да бек агьамият берип сёйлейбиз дей. Муна сиз гёреген къызлар. Бираз алда бир затны да билмей эди. Аналары мадрасагъа йиберди. Гёресиз чи, нечик арив Къуран охуй, мавлет охуй, толу намаз къыла, машаллагь, гёбелеклер йимик. Хантав турагъан аналар, эс табыгъыз, къызларыгъызны, уланларыгъызны мадрасагъа йиберигиз. Аллагьны танысын, динин уьйренсин. Бу авлетлени Аллагь бизге аманатгъа берген чи. Буланы Къуран охумакъ булан яшларыбызны ахыратын онгарагъан йимик, биз ата-ана да къутулмайбыз чы ахыратны азабындан. Неге тюгюл эсе, къыямат гюн авлети Къуран охуйгъан ата-ана башына таж да гийип, уьстюне женнетлерде халатлар да гийип, сыйлы адамлар булан бирче аршны салкъынлыгъында болажакъ. Башгъа адамлар гьисап-суал булан талчыгъып турагъан заманда. Амма биз яшларыбызны дин ёлда тарбияламасакъ, иман, исламны уьйретмесек, Аллагьны алдына биз олагъа саялы жавап бермеге тюшежекбиз. Авлетлерибизге Аллагь сорагъан заманда: «Неге намаз къылмадынг?» – деп, «Неге динингни уьйретмединг?» – деп, авлетлер айтажакъ чы: «Атам-анам уьйретмеген», – деп. Аймакъса орамда оьтюп барагъан яшгъа сорасакъ, иман деген не затдыр, ислам деген не затдыр деп, шолар шону билмей. Неге билмейсиз деп сорасанг, атам-анам уьйретмеди дей. Къызардашларым, биз кимбиз? Бизин женнетибиз бармы, жагьаннемибиз бармы? Биз чи бир Аллагьны зайып къулларыбыз. Бизин алдыбызда о яшлар ата-анагъа бары да айыпны сала буса, Аллагьны алдына бизин айып эмесми? Олай айып эшик. Олай барыбызгъа, бизге салажакъ. айып бережек. Шо саялы, къызардашларым, биз къарт болгъанда, бизге яшларыбыз эдепли болсун учун, бугюн биз яшлагъа бакъгъан якъдагъы борчларыбызны юрютейик. Аллагь сакъласын, биз себепли яшларыбызгъа да, яда яшларыбыз себепли бизге Аллагьны алдына такъсыргъа, азапгъа тюшмекден. Аллагь жыйсын бизин де, бизин ата-аналарыбызны да, авлетлерибизни де сыйлы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны Ливаул Гьамд деген байрагъыны тюбюнде. Шунда охугъан мавлетлени берекетин бизге де, бизин юрт агьлюлеге де етишдирсин. Аллагь рази болсун барыгъызгъа да. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Гьали, гьюрметли къызардашларыбыз, бизин мадрасаны муталим къызлары гёбелекдеги Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва салламны طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. саялы биз арив гёребиз бизин саялы мажлисге гелген, бизин сыйлап гелген Амирбекни. Аллагь рази болсун. Аявлу дин къардашларым, дин къызардашларым, бек сююнюп, сююнмекликден юрегимни бек тарланып, йылавум тюкде яшлап, гьафизликни охуп, шунда сдавать этгеним. Мен биринчилей айтмагъа сюемен. Шу мажлисни къурмагъа башлап, шу медресени этген, шуну этмеге юрегине гелген, этмеге озокъда Аллагьу Таала кёмек де этип, къуват берген, шуну Калиматгъа Аллагь рази болсун демеге. Бары да юрт агьлюлени атындан, бары да бусурманланы атындан Аллагь ондан рази болсун. Ону йимиклени Аллагьу Таала берген оьзлеге ниъматны тюз ёлуна харжламагъа барыбызгъа да Аллагьдан насип этсин, я Аллагь. Сонг шунда чыкъгъан чакъы бары да гьафиз яшлар, бугюн 14 яш гьафиз болуп чыкъды шундан. О нечик уллу насипдир бизин Дагъыстанда. Янгыз оланы атасына, анасына тюгюл, бары да юрт агьлюлеге тюгюл, бары да Дагъыстангъа, бары да дюньягъа ону берекети бара. Уллу адам Къуран охуса, уллу алимлер айтгъан, Аллагьу Таалагъа этеген ибадаты уллу адамланы Аллагьны да ону арасында перде болур деп айта. Оьзю гетер дей, аршгъа чыгъар дей ибадаты. Гьа, юрекден ихлас булан биз этеген ибадатыбыз гьеч бошуна гетмей. Амма шулай гиччи яшлар этеген ибадатны арасында, Аллагьны да арасында перде болмай дей. Ойлашып къарагъыз сиз. Бизин яшларыбыз бизге этеген яхшылыкъ, биз этип болмагъан чакъы затланы да олар этеген заманда бизге берген Аллагьу Таала ниъмат тюгюлмю шу? Оланы тюз ёлгъа салмагъа бизге Аллагь барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Мунда олар охутагъан муаллимлеге, муталимлеге, оланы охутагъанлагъа, барысына да Аллагь савлукъ берсин, тавфикъ берсин, къудрат берсин, къуват берсин, я Аллагь. Бизге де, шундагъы къызлагъа, биз къыз яшларыбызны, тюз айта, шу Арапхан гьажи айтды, яшларыбызны шунда гелтирсегиз, бизин юрютмек. Олар юрюп гелтирме тюшеми, яда биз тилеп, Аллагь, сен шу мени яшымны да алыгъыз гьали деп айтып, охутма тюшеми? Шону да ойлашып, биз гелтирсек бизин къызларыбызны. Бугюн къызлардан, уллуларда, къумукъларда айтыв бар: «Къатын йыкъгъан уьй турмас», — деп. Бизин къызларыбыз гележекдеги къатынлар, биревлени уьй агьлюлери, биревлени болажакъ аналары. Олар гиччиден адил алып, гиччиден иманлы болса, не болажакъ? Уллу болгъанда, уьйленгенде уьй агьлюсюне эдеп этме билежек. Къайынанасына, къайынларына эдеп этме билежек. Гьали кёп бар уьйден бузулгъанлар. Неге, неге тюгюл эсе, уьйден анасы йибереген заманда: «Яшым, сагъа къыйын болса, къайтып гелерсен, атангны сагъа уьюнде кёп ер бар», — деп айтып. Гиччиден шогъар илмуну уьйретмеге шунда йиберигиз. Шогъар барысына да шунда илмуну уьйрете, иман-исламны уьйрете, иман-исламны ичинде адап деген зат да бар. Иман-ислам неден башлана? Адапдан башлана. Адап не замандан башлана? Гиччи яшлыкъдан башлана. Бизин яшларыбыз, гиччилей къызларыбыз эдепге уьйренсе, бары да имамлар айтгъан сёз бар: «Къатын гиши болуп неге тувмадым мен?» — деп айтып. Не учун? Неге тюгюл эсе, къатын гишиге йимик тынч эр гишиге женнет ёкъ, аявлу къызардашларым. Къатын гишиге биргине бир эрин рази этип, беш намазын да этип, йылда 30 ораза да тутса, Аллагьу Таала айтгъан: «Мен шогъар женнетни къапуларын ачаман», — деп айтып. Къыйынмы шону бизге этмеге? Тюгюл. Барыбыз да яшларыбызны шогъар уьйретейик. Шо бизге къыйын тюгюл. Гиччиден алгъан зат, гиччиден уьйренген зат уллу болгъанда да эсинден таймай. Шо саялы мен бек разилигимни айтмагъа сюемен шуну охутагъанлагъа. Барыгъыздан да Аллагь рази болсун. Гелгенлеге, шунда яшларын йибергенлеге. Я Аллагь, сизин уьюгюзню ичи берекетден толсун. Сиз билсегиз, шу ичинде, шу къулпаны тюбюндеги малайиклени кёбюн. Сиз билсегиз мундагъы нюрню. Аллагьу Таала шу нюрню барыгъызны да ожакъларыгъызгъа гийирсин, я Аллагь. Бары да дюньялагъа гийирсин, я Аллагь. Дюньялагъа да парахатлыкъ берсин, я Аллагь. Барыгъыздан да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Барыгъыз да яшларыгъызны шулай ерлеге йиберигиз, гьаракат этигиз. Барыгъыздан да Аллагь рази болсун, барыгъызгъа да дуа аманат. Бугюн бизин байрамыбызны пайлап, сыйлап гелген эргиши, къатынгиши, барыгъызгъа да сыйлы женнетлерде жыйылма Аллагь насип болсун. Аявлу дин къызардашларыбыз, бизин мажлис эртен ондан берли юрюле. Кёп узакъ болса, адамлар да ялкъар. Мунда сёз бермеге хыйлы сыйлы къонакъ юрт агьлюлери де бар. Шо саялы мажлисни къысгъартып, бизин мадрасаны охуп битген муталим къызлагъа дипломлар бермек деген сыйлы ишге гиришсек яхшы болур. Бу дипломлар, къызардашларым, простой дипломлар тюгюл. Бизин къызлар Къуран охуп бажарагъанына берилеген шагьатнамалар. О саялы диплом бермек деп айтагъан ерине гьюрмет этейик. Шу дипломланы бережек бизин гьюрметли завучубуз Бабан Ташбас. Муна гелди заман, шо биз айтагъан сыйлы шагьатнамаланы бизин къызларыбызны къолларына бермеге. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бары да шунда гелгенлеге де, гелмеген къызлагъа да, охуп, мадрасаны да битирип, сонг шагьаргъа, юртубузгъа, университетге де барып, о билимлер алмагъа. Шо Аминат да айтагъан кюйде талайлылардан болмагъа Аллагь насип этсин сизге де, бизге де, бары да бусурманлагъа да, я Аллагь. Гьали деди. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Даибова Асият Зиявутдиновна. Асият Бажо. Биз буса къалгъан узлу, бизин къызларыбыздан, бизин къызларыбыздан айры, действительно, уллу къатынларыбыз да бар, эки. Олар да бек къаст этип, сувукъ демей, исси демей, гьар гюн юрюп, шулар да битдирди бизин Халимбекавул медресени. Аллагьу акбар. Гёре ташлап къойма. Геле, геле. Зария. Кавсарат Бажо. Аллагь рази болсун. Бек къыйын кюйде Кавсарат Къуран охуп уьйренди. Бек къыйын эди Кавсаратгъа. Шуну йимик къыйналсагъыз, шуну йимик къаст этсегиз, барыгъыз да, иншааллагь, Къуран охума уьйренерсиз. Аллагьу акбар. Аллагьу акбар. Абдулмуслимова Абидат. Муна Абидат да бизин лап да яхшы охуйгъан, бир гюн де дарсларына къоймай арив юрюйген къызыбыз. Аллагь бугъар насип этсин дагъы да охумагъа. Аллагьу акбар. Джанбекова Камила. Камила. Аллагь рази болсун Камилагъа да. Дагъы да охумагъа насип этсин бугъар. Аллагьу акбар. Аскерханова Хадижат. яхшы болмаса, Къуранны артына чыкъмагъан. Алисолтанова Халимат. Аллагьу акбар.